Hai mare kising song hai hai lam sogo tini ang kaisa blog ma khaiga tam hingke sini kami o corona positive manjak jak quarantine tongnai rokno seng subanani hinai tini phailajak orono rokno gui mangkhana sini scooty o manai khnai rok bazar hati rok tei orono rok nogui mangkhana ani kising no bobo ang bai baksa subanani hinai phaikya abono norok nugui mangkhana oro kwbangma bazar hati rok oro tongo mairum seng bazar hati rok mani hinkhe bazar rogo asuk seng video rok khailia ani kising no kok thaijathai sengnai kising nang seng toro nukha kwbangma bazar hati rok ungjak abo tamani bagui hisa sengno sai khnaridi belai hambai ani kising baba bayapno bini bisingte ang saimang ka khampan kamio tabuk to jotono hayung nangi saiman tongonorok second wave covid 19 ni sing o bemar hamya bai sing kalaijak amni bisingte kaisa nukung belai jingjalo kalaijak ni sing saiman ka bini bisingte kai sing wan sung like je ani kising bai kalainai sing jeman mani sari sing sobai lai nei amni bisingte sing bo bai share khalai sing bazar tham phai sing tabuk oro boni bai kisa subana ni he chamung namung ba tui hai tongo sing tabuk lamao tak thalanya boni nukungo hambai gano rogoro nukhona oro seng mairum ba 25 kg ja tukha tei bazar hati seng tukha phun bahan tei arok tei kwbangma bazar hati oro chamung dud arok tei aluk piaz abo hai kwbangma je nangkukmani nukhunga abo herok seng je sini suk tei tubukha abono seng tabuk rinani bokak thanglai sinai to bo hungkai sini kamini lama khambarpara esrai seng tabuk thanglai sinai haino hai seng subawi oro phaikya seng subamani hingke ase seng video rok khailia kisa sa brokni ungkomani bagai tabuk toro thaijathai ani kising kisa kok naraknai abo haike kising nang sai khnaridi nang bobo haike subawi bahai tamo message rok rina musung abono nang kisa sai khnaridi belai khatungka belai excited belai tongthoma mangkha tam hale sukya hinbani bisingti pano singbo sini je tongmani non sing ani kising bai sing share khlai sing rima mani bagai belai tongthoka oke ang obno kisa sini dofani ba hayuni borok no kasani nimusungbo sini government no botabo covid 19 second wave ni jora phano borok bo jorao sahormaya ba subaimaya yang tongmano am bagai phaji sini baya borok sini yak ba yak rom lai sing nahalmung kaham nahalai sini kami hamkrai khlailen sakang kami no sing sugang nai mangkhaise sini state hamkrai ngai sini barak factor hamkrai ngai phaji sing sini hamkrai ni bagai sing yak ba yak romui sini dokhana sing nai sing kusugo tong lai na ampo haike sing bui bai baksa sing bubuni country rok bai baksa sing kusugo kai manai belai hambai